do̱r a tuɔɔcɛ. Biɛ bɛ te ciek jɔkä. Ca lat mi wi̱i̱ kä video dä dɛk. Cä wä bɛ tekɛ ciek jɔkä. Kɛ cɛn la ka lɛ kɛn tuɔɔk ni kä background du, background family du. Lɛ kɛn ɛ kɛn yɛ guur ciɛ mi la gat ɛ peace. Mi lɛ mi bi̱i̱ kä family mi la li̱w ni na thin kiɛ la community na nyuun. La ji̱ a guur ɛ mäth, ɛ mäth, ɛ mäth, ɛ mäth. Mɛni mɛ bi wä pɛni puul. Ba la naŋ a tam a kɔn a näk ni gaa nɛn ti kɔ̱kiɛn. So go̱o̱r ɣöö in ti̱ti̱ bäkɛ lat kä dee thɛŋ dee bɔ dee kam uncle Pal, Pal Dɛŋ. Ci Pal Nyabiɛl, ruac in ca lat kä man Nuɛri diaal kɛ min ci Gaaguaŋ jek kiɛ min bi Gaaguaŋ jek. Cɛ lat clearly. A mi di̱i̱t kä Gaaguaŋ cɛ lat kɛ lat cɛ lat. Dɛ ram mi wä pak kiɛ liŋ ko̱n duŋ gan ni gɛy kɔn ɛn tɛmɛ cɛ tɛ män jɔɔni. Ina li̱w mi la cuali Lol Gɔɔk kɛ loth kä jiath parɛt ɛ la mi ŋäc ji̱ Marial. Bi ɛ ŋa̱c in guam rɛy Gaaguaŋ ɛ la guic ɛn ni man wä kɔdɔn. Mi ŋäc ji̱ ɛn guam mɔ jɛn guam mɔ. Ci na li̱w thi̱n kä näk ɛ ŋa, näk ɛ gat Ali Dɛŋ. Näk ɛ jɛn wut mi la cuali Dorar. Ŋäc näk ɛ kun thian kä ci ka̱ŋ ma ka rɔɔdɔ mathin kɛ ɣöö nɛy tɔ kɛ Gaaguaŋ tekɛ rim kä tekɛ ciɛ mani. Min dee lar kɛ nhiam min cäŋ walɛ mɛ cäŋ kä ŋuan. Min kula tuk kɛ nɛ kɔn kä min kula thɛl lɔcdan mi la kɔn a celebrate kä jiäk lɔcdan. Kɛ ɣöö canɛ win thi̱n jɛn cäŋ ɛ dak kɛ na wi̱c a radiw. Kä ram mi la kuäär mi kɛ buec jɛ ram mɛ mi ku kɔn lɛ liŋ ni bad news kä jɛ. Cɛ lat mi gɔaa idan mi cɛ dee wec cɛ ja̱ŋ kiɛ cɛ kumɛ cɛ kam raar waŋ kɔkɔ. Cɛ bay kɛ ti nyuɔn nyuɔn ti ciɛ nyin gan wanɛ mɛ tɛm. Kä mi dan ca mɛn ci ni ɣöö kuäär ɛ bɛ luth. Kɛ ɣöö mi cɛ wä kɔn ni ɛn ti ti. Dee kula kuäär di. Dee a kula kuäär dee ina kula ruac di. Kuäär in te jɛ kɔm kɛ jɛ jɛ kɛ mëë dan cɛ kiɛ ca kämɛ bä kɛ ɣöö cɛ wec a diw däk. Jɛn ɛ kuäär ni wal ni mëë kan wec a diw däk. Ɛn puɔ̱nydɛ kaŋ ma kan. Guurɛ ni tɔ̱ gil. Mëë ci tɔ̱ bɛ li̱w. Automatically cɛ ben a kuäär i̱ di̱i̱t in kula kuäär wayam in kual ŋa̱c jɛn ram mi däk wi̱c a diw. Cäŋ mɛ cäŋ mi gɔaa ko mi cɛ la̱t ca bi pa ruec ɛ gaat ɛ män ɛ wuni ɛ kɔn in kɔ̱kiɛn in te kä abroad kɛ ŋi̱c kɔn ɛ mi cɛ la̱t ɛ kaŋ kɔn kaŋ mi ci ɛ wut ko̱o̱t ca wi̱c a diw dee na la̱t. Pan ca näk ni tɔɔr. A walɛ ca kä näk kɛn gatdi kä cikɛ wec käp, which mean the history is still bɛ te ciötdä kaŋ ca bi gɛr. Ɛ jɛn in dee la yɛn i̱ diaal tin ca wat kiɛ näk kiɛ nɛ kɔn ti ca näk. Li̱w kɛ kɛ reason kɛ ɣöö cikɛ win kɛ lia̱a̱diɛn kä ci kɔn lɔ win canɛ wec canɛ käp. Ɛn ŋot ɛ history is still alive. Thilɛ ram mi biɛ gɛr. Wec a diw mut kiɛ wec rɔl di̱t kiɛ tɔ̱ juɔc ŋot ɛn tɛmɛ. Te niɛn kɛn pör nath tëë kɔn tëë ca luäŋ kɛ kuɔny, including Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Wayam. Cäŋ niɛn nɛy ni te rɛɛk ɛn tɛmɛ ci kɛn kɛ luäŋ kɛ mäni. Bakɛ thiet pul mi dee kul la̱th thi̱n. Kiɛ mëë ca lat kä Jubɛ kiɛ mëë ca lat kä ŋa̱t kä biak nɔm thɔŋ mi kä Ruwɛŋ. Amäni math kaŋ ni lat kɛ gua̱n ti gööl ŋotdɛ. Mɛ pal kɛ kä raar rɔ ɛ jɛn i̱ thuk na kɛ ɣöö ɛ wec a diw ɛn tɛmɛ ca ghost village. Ni nɛy tin bi loc thi̱n bɛ kɛ naŋ tam lät ɛ ŋa lät ɛ kaŋ mi lat ri ɣöö ca wec gua̱n cɛ ɛn mi bi te kui̱ rɛ̈ɛ̈k kä te kɔn kui̱ rɛ̈ɛ̈k thiaŋ ni wä banɛ wä lat na. So ɛ dee mɛ gɔaa kɛ kɔn kä jiäk kɛ kɔn. Ɛ jɛn te gaat kɔn luaak ɛ bä kä Jubɛ. Ɛ jɛn duŋ wec ya̱r a diw kiɛ jɛn duŋ Nasir. Mɛ yan kɛ gaat kɔn te kɔn ɛ nɛ diɔk. Ti a luaak ɛ tɛm. Te ji̱ Unity kɛ ram kɛl. Te ji̱ pin ni ja̱a̱k kiɛ mɛ yan di tëëkɛ ram kɛl. Te ji̱ Pan Gak, la yɔt kiɛ Pan Gak tɔn tekɛ kɛ ram kɛl ŋäc kɔn. Ɛ jɛn ni naŋ na luaak kɔn mɔ mi kui̱c kɔn. Kɔn Cuanɛ lɛ wä i̱ ja̱ŋ ku kɔn näk ku kɔn dan näk kärɔɔda. Special riɛk in ci tuɔɔk kä kɔn. Mi ran ca la dee kɔn banɛ rɔɔdan näk kärɔ. Kɛ ɣöö yio̱w ti cikɛ lɛ la friend kä kɔn kɛ ciɛ man ni kɔn anymore. Kɛ ɣöö ti tha̱a̱ŋ nan ti 90% rɛydan ti ca ka̱n yio̱w jäŋä. Mi la ya jiök kɛ i̱ cam ni di kɔaŋ duɔth ëëdan i̱ naŋ nɛmɛ ba ji̱ wä näk dämuɔɔr kä ba ji̱ ben tham duɔɔr. Ɛ jɛn ku gat ji̱ play. Ɛn gat kɔn la ji̱ a kam kɛ yio̱w wä näk ciɛ muɔɔri bi kul nyɔk luny jɔk bi ciɛ muɔɔri bä näk puc bi duɔɔr kul wä cam. That is a business. Ko̱n duɔɔr cɛ bɛc. Ci rom gɔl i̱ cɛ na nyan thil mi lɛ an lɛ jäk lɛ jɛn. Cak ni ɣöö bi gaat nɛɛni tok kiɛn bikɛ näk. Dee ji̱ jiök yɛn waya mini gua̱thnikun te yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö cäŋ ɛmɛ mëë cia la̱th thi̱n. Thilɛ ram biɛ pär wi̱c. Cia mi gɔaa ni jɛn cia wä ya diw. Kɛ ɣöö Nathɛr ca kɔn kɛ mëë ci jalap kɔn ti thi̱n. I was a little boy. Mëë ba bä däk kɛ 87. Cua ni joc, I remember, kuɛyä. So I was a small boy. Cua ko ɛn tɛt piny kä dee dɔa. Tuɔɔkä jɛ kä Nathɛr kɛn jɛ kɔw kä Malual House. Ɛn dee jalap amäni dee kum. Ciɛ ji̱ di̱t kä na. Ɛn dee jɛ mɔ mëë dee jɛ jäl kɛ wut ma cual ma mɛt weri di. Kɔk tëë ci kɛn kɛ tɛt. Kɔk ŋot kɛ män tɛm mi ci wee rum kɛ wi̱c cieŋ mi ci kɔk tëë kɔn tëë a tɛt ni kɛ 1983. La jɛ kä kɔak mi di̱i̱t mi leny cuŋä. Ko cikɛ rɔ tɛt piny. Cikɛ te run thi̱n mi kui̱ yiëë. I was a little boy. Ŋa̱cɛ jɛ. La gua̱n kɛ ni tet kɔn ni mi ca tharu kɛ dan ca yɔt. Ɣöö la ɔw kɛ liw nhial la buɔy ni jɛn a fak. Cua nɛy ciɛl no̱o̱r dan no̱o̱r dɛŋ mi ca no̱o̱r dan ca tëë wut kua̱r mi bä wut mɔ ca wut ca bär kɛ dɔ̱ma jɛ nɛn. Puɔ̱ny wecdɛ nɛn ca ŋot nɛ cu buɔt kulɛ duɔth cuɛ kulɛ wur. Män mɛ cuɛ wä tɛth. Ko ca ciɛl ca wä ca ciɛl dɔn. Kä cua rɔ path nan mëë bä kɛ gɛrɛn kɛ 1983 rɔ path tekɛ nyɛ guɛn mëë ca näk. I have been seeing something about the SPLA mɛ kualɛ ben cam ciɛ nyɛ kiɛ peny liw. Kui̱ kɛnɛ tëë ci nɛy kɛ ruth thi̱n. Kä kui̱ nɛy kɔn gaat tiani. Thaa mään cikɛ gaat jiäk. Kɛ dual. Ca kä yor yiër. Ko la ben la bi cɛ ben kɛ mac ɛn dee jɛ dan. Ba dee jɛ dan cɛ ciɛ dee jɛ mɛ dee jɛ la. Mi cɛ yɛ jek yɛn gaat tiani kɛ män kɛ wut thä mac bɛ yɛ jiö nyuɔrɛ cäŋ yaŋ ca kan. Bikɛ diɛɛl kɛ ji̱ ka̱ka̱ ni lakin diɛɛl kɛ ji̱ SPLA. Dee jɛ mɛ näk na kɛn politician ni kɛ cɛ luɔt a gäi. Kɛ ji̱ mi̱eth ɛ ti̱ti̱ kɛ ti la cuali kɛ ŋa̱t ni kɛ gang group kiɛ kɛ criminal. Ciɛ mɛ a lat a lo̱r. Yes, they are. Ɛ jɛn game mi kuc kɛn play cikɛ nɛy ti bi tekɛ cieny cieny ɛ ro̱l yɛn kɛn latdiɛn. Ya ba na köök bi mäni. Ca ji̱thɛ kɔk kɛ yio̱w ɛ nɛy ti kɔkɛ ci lɛ ben pal kɛn pal kɛ ji̱thɛ. Ba nuääri kɔk bɛ ŋot ɛ nɛy ti kɔk kɛ bikɛ luny ni ɛ ji̱ nuääri bɔ one day. But min bec kä nuääri lo̱ wi̱cda ruec kɛ mɛ ca lɛt kä jɛ wal kä ca lɛt kä jɛ pan. Bɛ cu wa ci ka pastor thilɛ mi cual pastor. Thilɛ mi cual pastor. Ko raan mi jɛn i̱ näk a gatdu näk a muɔɔr cuɔth ji̱ kuec displace. Jakä ji̱ ram mi thil luɔt. I̱ bɛ kulɛ te luɔt ciɛ yɛn nɛy tin cam kɛ yio̱w nuäär wiɛwni kiɛ nuäär ji̱ cäni. Ala wi̱i̱ tɔ̱ ci dhɔran dee ŋuɛn ɣöö dee te wi̱c car. Dee juac lak kɛ nɛy ti läk kɛ juac tɔkɔ. I could not amä watda mi kuɛ ŋä lɛ naŋ duel kɔc kiɛ naŋ ŋä gua̱m mi te kɛ lath kɛ yio̱w dämaar kiɛ yio̱w man yio̱w manda kiɛ yio̱w gua̱nda. It could not happen. Kuɛ depend mi ti kɛ restless heart. Di duran di yɛ guic ciɛ cɛ gua. Kɔn cäŋ mɛ gua kä kɔn kɛ ca kɔn mo history. Canɛ wec Nasir kiɛ nyɛ wum tɔɔn kɔ la lat dɔ kɛ ciöt i̱ ciɛ cakɛn nɛ tin kuec kɛ history. They hate me to death. One day bɛ ciɛ duer Riɛk Macar kok kɛ kuk kɛ nuɛɛr ba lɔ nhɔk. So cua Nasir mi ca moc ŋa̱t ca moc kɛ ɣöli lɔ ca tɛt. Cua jala bɔ kam raar rɛydɛ including Mamet Werdi. Wacɛ kam raar kam mi ŋic mi la cua li Ay Pɔr. Kɛ tap Dɛm Payar kɛ pök ɛ jɛn guay cɛt min mi luɔt ni duel Kuɔth ɛ jɛn guay tɔ dhɔr thi̱n. Mëë jɛn guayɛ kulɛ yiëë beth mëë ca kulɛ thääp thi̱n. Kɛ ɣöö kua ko̱l a tɛɛr kɛ bi̱i̱m pin pok ba ben tɛɛr wanɛ wath nyɛ ca̱a̱r kiɛ mi cɔal a puɔr ba wä tɛɛr dee wec kuany luath thuɔ̱ɔ̱n ba wä tɛɛr kä wun ki̱i̱r kɛ ɣöö I'm a son of the area. I know what going on. Ŋa̱cä mi thuɔ̱k. So lɛ män ti la cual män tiaat ti kua li̱i̱t ɛ late aunty ni Nyanya Puɔc kɛn män ti kɔ̱kiɛn. Lɛ kɛn tuɔɔpni la kɛn a tuɔɔpni kä Yitɛŋ bi kɛn a lony kɛ thiɛɛkni guɔ̱ɔ̱r kɛ gatdi. Guɔ̱ɔ̱r kɛ decni cukɛ te thi̱n wanɛ mɔ. Ya. Cu män mëë kɛn ɛ win. A di same mëë ci tuɔɔk wi̱c a diw kɛ jɛn on 4 March 2025. So kä gat ti te cɔɔdiɛn tɛt piny tekɛ kɛ 9 years. Duɔ̱ɔ̱c cɛ la la ɣɔt rɔ. And then tekɛ kɛ 9 years kɛ 10 years jiɛ kɔakni. Mëë ci gat ti jɛ kɛc. Mëë ci gat ti jɛ kɛc. Ca kɛ wä ka̱m raar jiɛ kɔakni. Ca kɛ näk Lieutenant General kiɛ Commodore General Majudak. Ca nɛn nɛn kɛ wäŋ kɔn. Lat mɔ lät nɛy ti ci commit. Cɛ nɛy di kul näk kä kɔn. Dee kiɛɛr mään täämɛ jɛn kualɛ ka̱p now cɛ damage. Ca ŋa̱t köl nai ni ti kɔ̱kiɛn tin ca guɔ̱rkiɛn brigade ca kɛ lat tɔ̱tɔ̱. Guɔ̱rkiɛn tɛn lɛ yɛn ka nɛn jäl kɛ kɛ wayamini kɛ guɔ̱r wa nuŋ waŋ köör ciɛ ti wa kac ni kɛ pua̱ny ni nath ciɛ guɔ̱r lu rɛy kɔŋ ni ti kɔŋ. Kiɛ guɔ̱r ŋa̱t ni rɛy nyɛ kiɛɛr ti kɔŋ. Guɔ̱r ti wa nööŋ kä front line gua̱a̱th mi ci wun ni duɔth thi̱n. La wut inɛ ni mi ci wä guic yɛ gua̱a̱th a bäth thi̱n. Ciɛ liɛc kɛ rɛw. Ya. Kä cu gat i̱ cɛ lat tuɔl wec a ɛ diw ɛ dan. Thilɛ diit mi nyuur kä nyɔwum a rɔn nyɔwum tɔn kɛ 1 week. Ko cɛ ɣɔk kɔ fight nhial thɔŋ mi mëë cɛ luth wec a ɛ diw. Kiɛ tɔ̱ juɔc kiɛ wec rɔ li̱t kuëë luɔth ɛ no̱o̱ dɛŋ ɛnɛnɛ. Ɛn cia nɛn tuɔl cɛ gɔ̱a̱ŋ ɛnɛ. It was a dream last night. Kan wec ni dɛk cua la ya mi te nɛy kɛ. Tiɛ mi bi tuɔɔk mi di̱i̱t kä bɛ nɛy ti ŋuan bikɛ li̱w thi̱n. Cuɛ nyuɔth kä kɛ dream. Lɔcdan ci jiɛk wut ca lar puɔt kaŋ wut kɛ language puɔt kaŋ cɛ lat ba lat ni cɛ lar wut i̱ ciek cuɔr. Yes, wut i̱ ciek cuɔr ko mi ca cam ca ri̱ŋ de cam bi cuɔr mi ŋi̱c cuɔr. Ɛ one of bird ɛ dit mi la cam dead body ni. Kua ley kua human being something ko lat jɛ wut bɛ li̱w ɛn gua̱a̱th kä bi ɛ cam dit mi ka̱n ɛ kuny. Ciɛ nɛy tëë te wi̱c a diw tëë la wä a ka̱n ni däk. Ca ka kuɔny kɛ köö la ka pa̱ny piny la dead body. Ba ka̱n ni mac ran mi cɛ te gua̱a̱th bi puɔ̱ny bi bɛ lɔ tɛc köö ŋa̱c yɛ ba luny jɔk ba ran lɛ bä näk. Ciɛ mëë ca ja̱a̱ŋ ca kɛ ben nyɔk kɛ däk ni. Guɛcɛ jɛ mi cɛ rɔɔdɛ tɛn ala ɣöö ca business kä kɔn ɛ luc rɔɔdɛ kɔn. Ɛ dee do̱r a tuɔɔc dee kɛ gaat ma kiɛɛr wä näk. Dee gat ɛ cuali dual cualɛ jɛ dualɛ tit kɛ ɣöö dualɛ cualɛ duɔl kun thian my uncle too. Kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ wut ɛ cuali kaŋ makan. Do̱r a tuɔɔc cɛ yɛ jiö mëë jiɛn ɛ gua̱n cɛn cɛ kɛ däk ma luak kɔ. Kä cɛ yɛ jiö mëë dan 3 week ago ɛn ɣöö wut mɛ mi cɛ wä ro̱o̱lan bɛ tɛ män jɔɔni. Kan ciɛ nɛ näk pan Gagwang kan kä näk kä Lol Gɔk. Opposite kä jiath parɛ mi ŋäc ji̱ Gagwang. Mi ci jiɛn dee wec kä ŋuan ɣɔk kä dee ci jiɛn kä payam kä makär bi wä kä ŋuan ɣɔk bi kul nyɔk jiɛn. Wi̱i̱ bi wä päl kɛ ŋa̱t. Kɛ ji̱ tɔ̱rä mi nan bi wä yiɛn ni Marial. Marial ti kui̱ yiëë te jiath parɛ kui̱ yiëë te lo̱lo̱ŋ ti ɛn gua̱n nan. Kä na li̱w wuni Gagwang da̱r. Män kiɛn nɛn te mi näk kä ŋa. Mi kɛ Gagwang kä rɔɔdiɛn tuum kä Gagwang ti la duɔl kun thian. Kaŋ ma kanɛ kɛ jɛn do̱r a tuɔɔc. Do̱r a tuɔɔc ŋu ca wä kä Mandɛŋ gua̱n te commissioner thi̱n kiɛ ŋu ca wä ro̱o̱liɛn. Kuɛ Gagwang lɔ kɔn jaw bikɛ ro̱ thuk bikɛ lɔ duɔth kɛ tɛri. Bɛ ku loc dhɔriɛn, right? Yɛn Gagwang kɛ yɛn stupid. Ma kɛ jak jɛ kɛ beth ŋu jak jɛ kɛ beth. Kä mi jɛ thiay rɔɔdɛ ŋu mɛ de kum a wärɛ. Kuäärä mi la mackɛ. Ruac nan ca lat a pal dɛŋ. Pal Gatkuɔth Dɛŋ kiɛ Pal Nyabiɛl cɛ lat clearly kä mat nɛn diaal ɛn ɣöö kä Ŋa̱guaŋ puɔ̱nykiɛn jakä jiök ɣöö kɛn kärɔɔdiɛn di̱tkiɛn kɛ ŋuɛ̈tnikiɛn. Ɛn ɣöö wut ɛmɔ ya lo̱k ciɛ Köl Jiök ɛ wut ɛ cuali Do̱r Atuɔɔc ca lo̱k ɛ ji̱ Nyɛwum diaal. Cär bi ben ɛ ɣöö bɛ beth ɛ ben jiath piny dhɔran. A wä dhɔriɛn kɛ ɣöö tekɛ dhɔr jɛn bä thil kɛ dhɔr dhɔriɛn ɛ jɛn ca wä dɛ jɛn ca wä di̱i̱t ɛ Nathir mi la cuali ŋän. Wun Thɔw. Ɛ homeless. Kuël go̱r ɣöö bi na homeless ciɛ jɛ. Kɛ ɣöö dhɔriɛn ca tɛn i̱ la pul ca mun ɛ naŋ ca naŋ kä Nyɛwum tɔŋ. Kɛ ɣöö tin tuɔɔk ji̱ cieŋ thɔŋ mi liɛŋ kɛ kä ŋäc na dhɔriɛn i̱ ŋak i̱ te dhɔriɛn. Mi ca wä wut i̱ cɔal i̱ Rɛth Kua̱m Mut Göödä te dhɔriɛn. Dee wä no̱o̱dɛ jɛn te luaak gua̱a̱th ɛn te ruac kɔn ɣɔk kɛ thi̱n kä na rɛy. Ɛ ɣɔk bɛ dhit guic nɛy ni tɛŋ Kuɔth jäl kui̱ yiëëri nɛnɛ. Commissioner kamda te ni dhuɔl thi̱n. Mi wä kui̱ dhulä nɛ jäŋ Kuɔth mi go̱o̱rɛ nɛy cɛ nɛy dee naŋ pay mɛ nit ɛ ken ɛ ɣɔt a join kɛ jɛ. Cɛ rɛ kui̱ yiëë mi te bäth thi̱n kɛ kui̱ yiëë ri te nuääri thi̱n guic kɛ ni bridge. That is jɛn te luaak gua̱a̱th thi̱n. Mi ci cieŋ ci ɣän ɛ homeless cien dee wä kɛ lem dho̱o̱n ɛn ni kɔ̱kiɛn. Bä kɔn te dhɔra bä duɔɔk tuɔɔk dhɔra bɛ ji̱ dhɔra näk kä bi ji̱ dhɔra duɔɔk kuli jɛ kɔra. Kua ko̱rä la wä tɛɛr kä kɔn. Commissioner jɛn ɛ tɛɛr kɔn kɛ ja̱ŋ. Commissioner chief ɛ jɛn ɛ tɛɛr kɔn kɛ ja̱ŋ. Raan ɛ luc ɛ kä comment section wanɛ mɛ yɛn gaat tin ca näk kä te gua̱a̱k ko̱r. Tin cia rɔɔdun regroup nɛ ti kɛ dee cual gang group kɛ criminal. Ti ku wuɔɔr ku kɛn fuel. Kä kɔnɔr ciɛ gat Ŋa̱guaŋ ti mi näk kɛ jäpɛ. Kä näk kɛ mɛ näk nuäärɔ dee ɛ gɔaa. Ɛ wä kɛ näk gat Ŋa̱guaŋ kärɔ kä näk kɛ jɛn thacɛ leadership mi thil mi ba jäk thi̱n. Ciɛ yɛn Ŋa̱guaŋ ɛn Do̱r Atuɔɔc bɛ Makär bɛ mɛy la. Mɛ bɛ jiɛn ti mi bɛ ba̱ny Makär yɛn nɛy ti dee ciɛ yɛn ciɛ na̱ri gat cuc. So ti mi bɛ ba̱ny yɛ. Dee raan ɛ jäl kɛ ka̱cɛth ni kɛ wi̱cdɛ bɛ wä yuɔr piny dhɔr Ŋa̱guaŋ kä Madiŋ ɛ dan kan kɔn wä däk. Rɛɛdun Madiŋ ɛ gɔaa ɛ ca lät wä thi̱n mɛ liŋ li̱th ɛ duel wal in di̱i̱t. Cuɛ nɛy ti ŋuan cuɛ wä däk ci Madiŋ ca tup ɛn dɔm cia thil. Kä dee a kɔn tim mi gɔaa kɛ ɣöö ca lat ɛni cua nööŋ. Kɛ ɣöö ji̱ Nyɛwum tekɛ ji̱ cien ni tin lɛ cien wa wä cien ku thuɔ̱k ci wä waŋ kɔk. Cua wec wä yar, cua wec. Yɛn ŋu la nyinkun yar kɛ? La kuäärun bɔ mi cia jäk. Ji̱ Nathɛr ba yar kɛ dup ti gööl ba yɛ kɔn piëëth. Bia wä jiök nɛɛni ti kaltani. Nɛy ti jiäk bia wä jal kɛ kɛ. Bia kul loc kärɔɔdun. Wut ɛmɛ mɛ cuali Duɔl Kun Thian. Mi la ɛ jɛ ram mi tuɔk ɣöö dee commissioner chief dee jɛ kä Ŋa̱guaŋ. Ca yuk ka̱m ɛmɛ cɛ jɛ luɔt. Ruëc yɛ ci ruëc kɛ jɛ. Niɛ Makär da̱a̱ rɛɛk mi di̱i̱t. Mi tëëkɛ ŋiɛth kɛ ɣöö mëëdan bä. Ɛ kɛn gat i̱ cɛ te yio̱w de kual ɣöö juɔr gua̱ndi̱t luaak cɛ yio̱w jek. Ɛ mi lätdɛ ni dhɔriɛn mi la liɛŋ mi lat kɛ wut. Dee payamdiɛn cäŋ cɛ duɔth ala payam ɛ tämɛ dee te tiec ti gɔw tiec kumɛ dee te duel gɔɔy. Kɛ ɣöö bat yio̱w camɛ ni kɛ ro̱o̱lɛ. Ram mi tekɛ 6 kiɛ te 4 to 5 years ti ɛ commissioner mi kääp. Jekɛ ɣɔ̱k ŋa̱t kä jekɛ rɔ ɣɔ̱k karami. Tɛk ɛ di̱i̱t ëëdan, tɛk ɛ di̱i̱t ëëdan mi la jiɛkɛ kä bur biey. Mi la cual i̱ Buɔl camɛ jɛn. No̱ŋɛ jɛ ŋa tëë tiec ti thäthɛ kä ɛ canɛ ni dee Makär dee tɛth. Kä can yɛn Ŋa̱guaŋ bɛ yɛl naŋ 200 years bia kul nyɔk ɛ jek ciɛ bi wä jek jɛn bä ba jek ɛ ni ɛ kɛn nyuɔ̱n nyuɔ̱n ɛ ti kɛn mi ca lɛ naŋ ɛ cɛ lɛ wä tɛth baŋ. Ko diɛ wä yɛn tɛn kamdiɛn kɛn jaŋ gɔaa. Dɔ̱ŋ dee lɔ wä jakä ɣöö daa governor cɛ governor ci bili jek bä. Ko yɛn Ŋa̱guaŋ bä ca yɛ ben kam kua̱ri. Both yɛn nɛy tin te kui̱ kumɛ amäni nɛy tin te kui̱ duaar ba yɛ ben kam kuäär ji̱ rikä. Ti thil mi bia la̱t kɛ ɣöö yɔɔk ku ɣɔw wä gɔaa ba wä use against you. Ba yɛ jiö cia candun cia kitdun cia naŋ kit in ba kit nɛy ni kɔ̱kiɛn. Use your mind. Kɛ ɣöö jiök mɛ ɛ jiök thil jɛn juäl mi ci wi̱du lät dee ji̱ use. Dee ji̱ use bia ŋa̱c. Ruac in ca lat te pal Gatkuɔth ɛn ɣöö ci na bi te commissioner in da̱r ɛn bä cä kɛ mention kɛ video ri mëë caŋ. Cɛ mɔ go̱o̱r yɛn ɛ banɛ wec däkä kɛn section kɔn da̱ŋ bärɔw kä Nyɛwum. Bi dhɔrɔ bi te commissioner in. Ɛn dhɔrɔ, ɛn dhɔrɔ. Ciɛn tämɛ kɛn commissioner ti te kun a lɛ näk wi̱cɛ tääŋ. Bäkɛ thok duël kɛl. Bäkɛ kä ciɛn yɔl ti näk naar ti ci a näk kä Gaaguaŋ a tääŋ. Ko thilɛ commissioner mi la bä kɛ Nyɛwum ɛ bɛ pak ca a näk. Kuɛnɛ kɛ. From Dak Tap ɛ bä jɔk kuɛn kɛ thilɛ am la bä wi̱i̱ kuäär ɛ bɛ pak ci a li̱w ni kɛ bä nɛ kɛn ni lɛt. Cärɛ nɔmɔ cärɛ käth. Mɛ ji̱ ram mi a bä ni mɛ ni ɛ dɔ̱ŋ da kua gar cual i̱ cäŋ kuɔth ŋɔn. Ni cäŋ kuɔth jäl ɛ pay bän ɛn ci na li̱w kä ji̱ ŋi̱i̱r. Mi jɛ car yɛn di̱t. Amäni yɛn ŋuɛni, amäni yɛn politician ni. Ɛn ɣöö ŋu la tuɔɔk mi la ya kam kɛ kuäär la kɔn li̱w ni na ji̱ wecdu. Ɛ keni duɔɔr ni lat kä wec. There is some curse around. But ci kɔn ni go̱r banɛ thuɔk lat. Wut ɛ cual i̱ do̱r a tuɔɔcɛ. Yɛn Gaaguaŋ wuɔyɛ dhɔrun. Kɛ ɣöö mi ciɛ jɛn bɛ ko̱r Gaaguaŋ kɛn Gaajiök ëëdan bɛ nyɔk kɛ fuel. Bi na loc kä mëëdan mëë te nath thi̱n ba yo̱o̱ lar ɣöö Gaajiök kɛnɛ. Kɛ ɣöö mi wayɛ wä jäk jiɛɛdun yɔ kɛ Gaaguaŋ tin wä ko̱r wä rum. Ɛ ba Gaaguaŋ ti jäl kɛ kɛ kɛn nɛy tin te duɔl thi̱n wa kɛ wä tiam. Bi Gaaguaŋ ti ŋuan bikɛ li̱w kɛ wä Gaajiök wä kɛ wä mat kɛn Gaajiök diaal bä ni ciɛl. Bɛ ciɛ nyääk puɔ̱n ma kuëë kɛ kɛ. Bikɛ rɔɔdiɛn wä luäk kɛ kui̱ bunyä. Let me mark this. Kɛ nɛy tin ba jɛ kui̱diɛn ba ciɛ yɔl ti pieu ciɛ yɔl. But the majority ba kɛ wä jɛ kɛ Gaaguaŋ. Tin buɔ̱m buɔ̱m dee na lät kä duɔ̱ɔ̱c in the future. Ba kɛ wä näk kɛ kui̱ wut mi la cual i̱ dɔl kun tian kiɛ kɛ criminal mi la cual i̱ do̱r a tuɔɔc ci. Mi ca pal i̱ thi̱n mɛ duel Kuɔth. Ram mɔ ca lo̱k mɛ Yecu. Ko ɛ family of Judas, Judaism. I speak mi kui̱ ji̱ ciötdɛ ji̱ ram mɔ ji̱ ŋiɛc ɛ cɔal a rɛth kuɔ mut go̱o̱r man di̱n gui̱i̱ ki̱n. Mëë kam kɛ gua̱ndɔɔŋɛ nyin nɛl guɔ. Lɛn ɛnan tëëkɛ ji̱kɛ mi ci wä kä biɛ la duɔth ni ji̱n. Kuar ji̱ Nathɛr cakɛ ben wa na̱kɛ. Ro̱l Gaaguaŋ ciɛ mi ci tuɔɔk mi kui̱c mi cɔal i̱ Madiŋ. Madiŋ cɛ kɔn ɛ rɛɛk mi di̱i̱t. La riɛth nhial ya nyuuth thi̱n ba ji̱ naŋ ni kä Nairobi. Ba ji̱ naŋ gua̱a̱ŋ ɛn di̱t. Cuɛ wä thi̱n mɛni Riɛk Macar mɛ. Yɛn Gaaguaŋ ca ɛna ca näk dhɔrun. Ɛna rɔ̱diɛn bɛ näk kä Nyɛwum tɔ̱ɔ̱ŋ. Cual dhɔrun jak ilɔ a garbage bin mi la tuay yɔc kɛ thi̱n. Kɛnɛ ira̱a̱r rɛw ti ci duth muun ɔ bia mɛn bia kä cɔl kam ni kun. But bia ŋa̱c i̱ ŋa̱n näk ɔ. Ɛn dee bil mɔ jakä jɛ dhɔriɛn. A bä dhɔriɛn ko thilɛ kum mi dee te jɔk kum mi dɔ̱diɛn. Thilɛ kum mi te kɛ mi ciɛ jɛn ɛ rule kɔn ji̱ Nathɛr diaal. Ɛ mi la cuali ɛn Garmɛ. Do̱raar a wuɔckɛ, a Gatluak wuɔckɛ. Kɛ kɛn diaal kɛ cieŋ jɔl. Ba ram mi dɔ̱diɛn nööŋ dhɔr dɔ̱diɛn. Mi ciɛ jɛn a luɔc kɛ dho̱l ciɛ waŋ ëëdan mëë dee ben. Kɛ ɣöö ɛ ran ciɛ waŋ ca bi lɛ wä i̱ kɛ ciɛ a luɔc kɛ jɔk bi na nyuur ɣöö te na commission i̱ kɛ. Kɛ ɣöö ŋot ɛ jɛn a i̱ ɣöö kä mi ciɛ jɛn ɔmɔ bäni li̱w. Mëë ji̱ ram mi guic jɛn te ba i̱ nööŋ lia̱a̱ ciɛ muɔɔc ru kɛ ni̱n ti a ben. Trust me, bi loc kä video dä nɛmɛ. Mi wi̱i̱ lat kɛ wi̱i̱ yäälä, ɛ ciɛ lät kɛ wi̱i̱ rɛɛk. Guic nɛn i̱ ɣöö cuanɛ li̱w kärɔ, ŋuäni nɛy tin wä li̱w kä ja̱ŋ. Ciɛ nɛy tëë a näk kä Wulaŋ cɛ ŋiɛ ja̱ŋ, kä cikɛ ja̱ŋ näk. Ya, tekɛ credit. Guic nɛy da̱a̱ rɛw te wä li̱w baŋ. Kä ŋa̱t di tin ji̱ cäni. Buɔlkɛ ni juɔthkiɛn, nyuackɛ ni many tam ni jɔk kiɛ nan, kä liɛt gɔɔk kɛ liɛt wal. A wä nɔ kɛ dugur. A lɔ la̱cdiɛn is comfortable. Ruackɛ kɛ ji̱ Jubɛ ko mi ci wut cual i̱ Gatwec Puɔ̱ny ma tɛr mathin. Cɛ rɛ jiök mi ya nyuɔth guam ya yaŋ näk thi̱n la tëkɛ cɛ riɛmdɛ lap mi kan moc kɛ cua. I'm telling you, nɛrɛ mi naan cɛn kam puɔ̱ny jälɛ ni. Ɛ jɛn ni kɔn ɛ Gatwec wä mislead ni kä Nairobi. Kä cɛ general thandiɛn wä nööŋ ni kä ŋa̱t ni kä Pagak. Kɛ ŋäc na rɔ̱diɛn. Te kɔn kɛ snitch ni ti jiäk ti la ɣöö cam kɛ ni job mɔ since they were teenager until cikɛ wä over 50 years. Ci kɛ la ni ɛ jɛ rɔm kɛn gaatkiɛn. Ko kɛ snitch ni kä jalap kä kɛ snitch ni kä ŋa̱t kä SPLM. Kä ci kɛn tɔn ci ben a snitch ni kam Nuɛrä kiɛ kam IO kɛn cam kɛn yɛ la kuän ɛ jɛ la la diɛn. Mi ci Gatwec Puɔc Mar in te thi̱n. Bi ŋuani män jɔɔnikun. Ɛn puɔ̱ny kuɛrɛ ŋa mi naan ba yuat mac bɛ isu bɛ waŋ bia liŋ. Kä bi na li̱w thi̱n. Mak kä la ja lat i̱. Kɛ puɔl ciek nhial lɛ rɔɔdɛ thi̱n i̱ cä rɛy nyɛr puɔ̱n ma kuëë kɛn ciɛ naarɛ tekɛ dead body walking ɛn däŋ. Kɛ cäŋ ba nɛn ɛ wee dɔ̱diɛn ɛn dämɛ lia̱a̱ ci ku bay gɔaa ni jɛn kä tëk kɛ lia̱a̱ jɛ ku thol luɔt. Ram mi jɛn i̱ nyuuna ba nyuɔpɛ kɛ lia̱a̱ ci gɔaa ni jɛn thilɛ gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ wä thi̱n thia̱ŋ ni lia̱a̱ kä kɔn. Thia̱ŋ ni lia̱a̱ kä kɔn. Ko mi pen kɛ kɔn ram mi näk kɔn ɛ näk kɔn ran ɛŋu ci na rɔ näk ŋäth ram mi ci li̱w ca luny jɔk kä ca ruac ɛ nyɔk. Ɛŋu lel kɛ ŋa̱t di ɛŋu lel kɛn ji̱ nath. Ruany ca lat ɛ pal gat kuɔth ɛ ɣöö ci lueŋ yɛn ji̱ nath thɛrɛ bia banɛ kɛ bi näk kɛ nɛy ti kɛ bikɛ kɔn bi näk. Makär dee teni ka̱ŋ makan ni thi̱n. Ka̱ŋ makan ni naŋ yio̱w. Mi cɛ ku pak ɣöö go̱o̱r dɔlɔrɛ go̱o̱r kumɛ jɛ jɛ nan cɛ rɔɔd wä naŋ gua̱a̱ macakɛl bɛ ŋuac kä wan thua̱a̱ kɛ cuk. Bɛ ankɔl ka̱ŋ mi thuɔ̱k kiɛ cakɛ ni yi̱i̱kä bi rɔɔd wä lua̱ŋ ni buɔ̱nyɛ bi wä kä wan thua̱a̱ kɛ cuk. That will be a chance for you. So mi köö ɛn täämɛ ku yɛl ɛ gaŋ ni ŋu duundun ca ŋa̱c. Rol mɛ politic mɛ ca nɛy no̱o̱ŋ nɛy ni kä jalap kɛ buɔ̱ny kɛ liŋ li̱th. Ca na dee ben cam wanɛ mɛ. Ma kär kär mɛ tɔɔr mɛ bi na yäŋ mɛ nyieny na jalap kɛ na mɛ yiëë thi̱n. Ni mɛ nyieny na ka jalap kɛ na mɛ yiëë thi̱n mi tɛ jalap yi te thi̱n bar nɔɔrɛ ala jɛn. Dee ma kɛ la ben a big team tɛm. Mi dee na rɔ̱diɛn wä näk thi̱n tɛ̈r kɛ jɛ. Kä te ni nuääri thi̱n. Ko i̱ wa nɛy tin ku ŋäc yɛnɛ. Yɛn nɛy jäl kɔɔr ŋa̱t tac dɔɔrɔ bia ciɛ nɛy te ji̱ kal yäŋ ma ca kä Jubɛ. I'm telling you. Bia ɛn ga̱a̱n naan jɛn puɔ̱ny ɛn cia nɛn ca commission nä kä ŋa̱t kä bia nɔm. Kɛnɛ deputy de. Ɛ jɛn wä ga̱a̱n ni nɔ kä gat yɔal i̱ den col. Yɛn ciɛ yɔl mi cia pel kɛ ruëëc kärɔ ɛ dee yɛn gat kɛɛl nööŋ ɛ nhɔk yɛn ɛ ji̱diɛn. Kä lia̱a̱ mɛ bɛ jal kɛ tetdun. Wec gua̱a̱k lia̱a̱ mɛ bɛ jal kɛ tetdun. Gatkundan jɔk ɛ ti kɔmi ci nɛ kundan rɛw kɔmi cual i̱ den col wal cual iŋu. Kɛ raan ciɛn thiɛp ɛ cual i̱ Gatwec Puɔ̱ny Mat. Kɛ gaat gua̱a̱ŋdan rɛw. Kɔn nɛy kɔŋ ci nɛy bi nhök i̱ wec naan kanɛ mɛ ruac ɛ kɔmi ci nɛy da̱a̱ rɛw ti te gua̱a̱k kɛl cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk. Cɛ gɔaa bä ɣöö ca mec. Kɛ cä na bi la Makär ɛ landlocked. Wä na wä ben kɛ jɔk kɛ gua̱a̱mi kɛ guel guuk ni kɛ jɔk dee nɛnɛ. Kä bä na kɛ nyiec göök nɛnɛ kä bä na yɛn puɔ̱nykun bia survive ɣöö cia liɛt dee nan cia ŋok. Forward to liɛt nya yul. Kiɛ bia wä ji̱ tɔ̱ɔ̱r mi nan mi ŋo̱o̱c bia wä yuat ni kä bo yac mac kɛ cukun. Yɛn nɛy ti ram mi kui̱c ket bɛ jɛ riar ɛnɔnɔ. Ci na rɔ̱diɛn dee nyuun kɛ policy mi wi̱c juɔ̱ɔ̱c. Commissionership ɛ mi la kam kɛ ram min bi na lɛ tekɛ nɛy diaal in tin rol kɛ cuäär ciɛ ji̱n duɔl ciɛ ruac ɛŋu go̱o̱ri. Cɛ ku ciɛ riet in ca lar ɛ ankɔl Pal Gatkuɔth Dɛŋ kä Gatguaŋ i̱ ca na duɔl ca i̱ lo̱k yɛ köl jiök ca i̱ lo̱k ciɛ wut ilɛ cual i̱ do̱ra tuɔɔc. Kä ca wä ji̱n bä thil i̱ gaat näk ni gaat nath ɛ dɔ̱ŋ mi cual i̱ ti kɛ thil gat i̱ bi li̱w kä ji̱. Thil i̱ ciek du bi lo̱k wi̱i̱ i̱ ci cɔw dɛ li̱w. Kulɛ näk ni nɛy tin te an kɛ cɔw dɛ dee bɛ dap kɛ jɛ gaat. That is your calculation ɛ ji̱n model. Ɛŋu go̱o̱r ji̱ ram mi ci yut wec ci kɛ tɛth mɛ tec kɛ ɛŋu, ɛŋu go̱o̱r inyɔk thilɛ kuäär inyɔk i̱ jäk wanɛmɛ. Mi ti gat dɔ̱ŋ a gatdu kɛ ci tɛmdu ciɛ naŋ. Tɛmdu ciɛ naŋ can i̱ cäŋ ca kam Gatguaŋ dee wä kam Gatguaŋ, Gatguaŋ mi a ken ruecni. Kiɛ thok duëël Gatguaŋ mi a ken ruecni lam na canɛ kɛ wi̱c i̱ di̱i̱t. Wi̱i̱ lu jɔŋni ka Australia kɛ ci wä pel kɛ Manuel Wak ɛ lat kɛ gat diaal. Wi̱i̱ wä go̱o̱ri te nyuɔ̱n nyuɔ̱n ti piny. Kä yio̱w tëë la kep di ɣöö lat hotel mi ti kɛ ŋi̱eth. Di ɣöö lat business mi di politic di yɛ päl di yɛ guiny. Dee nɛy tin wä thi̱n kɛ ɣöö ciɛ nɛn kä mëë la juɔc kɛ ni yɛ ciek ni mi ci ko̱r ben. La jɛ nam kɛ kɛ bo̱o̱t yɛ gat di tɔt. Ɛŋu cia wi̱i̱ ko̱r kɛ gat di kɛl dɔ̱ŋ dee i̱ wä näk ciɛ commission i̱ wä jɛ ca näk. Commission i̱ yɛn commission i̱ diaal i̱ tekä nyɔwum yɛn diaal yɛn gaat mään ti bo̱o̱t ciɛ muɔɔrikun. Ɛŋu ka raan mɛc bäär mɛc a pak a kɛn iliw. Kä gat ti tëë kɔn tëë la wä thi̱n la ŋuan ni ji̱ bo̱o̱r la put yɛn kɛ män kɛ ta̱a̱ jiɛɛrkun. Ku yɛ la bo̱o̱th ni män bi män kul ben kɔn rum. Ŋa̱ckɛ lɛŋnikun diaal, history nikun. Bia kɔn cop wanɛ bi yɛn ben liep nɛy ti te raar i̱ luakä na kä riɛk bi tuɔɔk yɛn. How come? We tired of you. Yɛn di̱t kɔn tin ruac buut buut. Thilɛ lia̱a̱ min latdɛ yɛ, thilɛ lia̱a̱ min leny lia̱a̱ kä kɔn. Puɔ̱nydɛ wut ɛ cuali do̱raar bɛ ben kuäärä ɛ cɛ na joc. Ciɛ jaŋ. I myself ca lar kɔn group in te kɛɛl ɣöö cɛ bi ben. Bɛ ben kuäärä cɛ na joc. Mi cɛ na joc bɛ tɛk wä ben. Mi ɛ jɛn duŋ kuäärä jɛn dee näk na. Banɛ jaŋ päl. Ram mi ca mi wëë nɛ wä joc bakɛ rɔɔdɔ wä thiäŋ jaŋ. Bakɛ dɛy mi ni wä nyɔk ɛ göör. Bakɛ jɛ ben juɔc raar. Kɛ ɣöö cɛ bia commissioner kui̱c mɛ kä jaŋ mi la cuali cäŋ kuɔth jäl, ɛ commissioner kä Nyɛwum Town. Cikɛ rɔ bi liŋ. Wanɛ jɛ. From Maker, from today to end of this month, Maker bɛ luny kä ji̱ Maker. Ti la hali kiɛ gaat Maker. Mark my word from now. Ɛn kɛn nɛy tin te kä Maker. Cikɛ puɔ̱ny ka gua̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn yɛn kän ka jiök wä. Cikɛn dee wini, cikɛn dee luɔ̱ŋ. Ba kä go̱o̱r gat i̱ ti räŋ ala ɣöö ba raan wa kuɛn kɛ yäŋ jɛ buny. Räŋ ka gua̱a̱ŋ kɔn. Cia wä ni ɛn gat ciɛ na̱rɛ. Gat cik. Yɛn nyaŋ in di̱i̱t. Mäni nyaŋ in tɔt. So gatkun ti cia näk kɔ kän ŋäc yɛn ɛ bia nɛy ti ci gatkun näk bia kɛ lɔ pal wä jiɛ wec. Ti ci gatkun näk. Ci näk kä lo̱l gɔk. Bia kɛ lɔ pal wä bia kul wä wiee run. Kä bi na jiɛ nhiamdun. Manɛ itɔ kä rɔ̱diɛn muc kui̱c. Ci yɛn ka guaŋ ɛn tämɛ riɛk mɛ yɛ duɔth kä yɛ. Bia kuäär kaŋ bia luth. Ca nɛ ku luth. Ba kɛckun ba kɛ ya̱r kɛ gua̱m in a nyieeny thi̱n. Ma bɛl jɔak kiɛ ti cam ŋuɛn däm. Kɛ yɛn bi rɔ mɛny la losers. Take it or leave it. You will see the consequence when the time is coming. Carɛ ɛ gɔaa. Thilɛ ami dee no̱o̱ŋ buɔth ɛ tet kä thilɛ ami dee dhɔr ɛ ben cuath ɛ guic ɛ ram mi bi ɛ ben cuath. La wee dhalɛ ni ji̱. Yɛn di̱t Gaaguaŋ ti ci rɔɔdun thac kɛ kɛn criminal group ti ci rɔɔdiɛn group ɔ te mi̱th kam Kiɛɛr kɛ kamdun yɛn ji̱ da̱a̱ wec, let them go. Ɛ ram ɛ loc dhɔr man kɛn gua̱n. Ba ram ɔ gɔ̱ thok duël ŋuan kä bi ram ɔ yiëth kɛnɛ ram ɔ go̱o̱rɛ thok duël man ci kɛn. Garmɛ mi la cuali Garɛ cuali do̱r a tuɔɔc a wä dhɔriɛn bikɛ wä yiëë kɛn gar gua̱n. Kɛn cieŋ yɔl kä ɣɔ̱diɛn näk kä rɔ̱diɛn. Ci kɔn wä thi̱n kɔn cieŋ bi cop ti kɔ̱kiɛn kiɛ kɔn. I'm sorry, guys. I went to where I take the water. So let them go to the area. Bikɛ wä nyieny kɛn gat gua̱n Gatluak. Ram mi ca wä joc bi kɛn nööŋ ba ben kam commissionership. Wä kɛ rɔ̱diɛn nä kɛ kɔɔdiɛn. Ciɛ yɔl la kɛn nyieny ci nɛy wä thi̱n kɔn ciɛ mi nyääl. Ci ciɛ waŋ wä thi̱n, ci ciɛ thiɛp wä thi̱n, ci ciɛ kuek wä thi̱n, ci Gaaguaŋ wä thi̱n. Lɛ kɛn rɔ̱diɛn nä kɛ bikɛ rɔ cor ala kɛn. Why mi bi kɛn ben go̱o̱r kɛ puɔ̱ny nath Gatluak wä why wä go̱o̱r ja̱a̱ŋ kä Mandɛɛŋ ɛ ro̱l cieŋ ŋa̱t. Ro̱l cieŋ waŋ. Ca bi wä näk ɛ te ciɛ waŋ thi̱n ca bi nhɔk. Min dɔ̱diɛn ɛ commissioner mi ci na lɛt kä cɛ ko̱r tɛɛr. So ku kɛ lɛ wä te ji̱dun. Ɛn nɔmɔ ciɛ go̱r cän ɛn nɔmɔ ba cän kulɛ bända. Kɛn diaal kä luɔc raar kɛ ɣöö ciɛ jɔl kä dhɔr yɛn tëë raar. Kä wä kɛn wä ka ni ɛn jɔ ŋa̱t kä ni ɛn jɔ mi la cual i̱ ko̱r wa kɔw kukɛ wä juɔc kɛ rɔɔdiɛn ɛ wä ni juɔc kɛ rɔɔdiɛn thieŋ kiɛn taar cɔŋ wä kɛ ni juɔc kɛ rɔɔdiɛn ciɛ läŋ up to them. We need our territory. Ca bi moc malak bat. Banɛ wä dan la thuɔk. Ca gɔaa wä yɛn di̱t cia ruac thil ka mi kac mi cɛ wä lɛli wä kä na ruac. Ca jɛ cɔl gat kui̱ ruac. Cɛ di̱t ti gɔw cɛ kɛ nɛn mi nan. Jɛn i̱ cin cuth thi̱n kɛ ŋa̱c jɛ mi la diɛn ɛ jɛn in görkɛ. Ɣöö do̱raat tuɔɔc ci ca i̱ lo̱k yɛ ko̱l jiök kɛ ci gua̱a̱r. Ku wun ɣɔ̱diɛ lɛ thok. Ji̱n wut i̱ cual i̱ duɔl kuɔnä. Ca i̱ lo̱k yɛ ko̱l jiök kɛ ɣöö ci ta̱a̱mdu ciɛ naŋ. Ɛŋu ku ti luɛt luɛt kɔn a dhiec jiök mi guur gua̱a̱ mi tekɛ ri̱ŋ kɛnɛ rec. Ci ta̱a̱mdu ciɛ naŋ. Mi tëë ku ci bi lɛ wa ŋa̱t bä, ci bi lɛ wa governor bä cäŋ wi̱i̱ kä ja̱ŋ kiɛ ti kä IO kɛ ɣöö ca governor ci bä cia ka̱n yɛn ka gua̱a̱. Ja̱ŋ kɛ däw gat guur ni rial kɛl dan. $1. Ja̱ŋ kɛ jɛ. Ŋot ɛ ci lɔɔk bi lät la official, bi lät ni normal job, can be a director, can be somewhere. That is. Ɛŋu go̱o̱ri gölö nyɔk go̱o̱ri ɣöö näk gaat nɛni wuni la dap go̱o̱ri ɣöö näk gaat kiɛt kɛ ɣöö thil i̱ gaat. Nɔmɔ ciɛ history ciɛ gat wun bi waŋ ko̱o̱r. Huh? Ma you have to know that. Do your normal job until ci liaadu bät kiɛ go̱o̱ri ɣöö ba i̱ näk. Huh? Gak gua̱ŋ wi̱i̱ kä näk kä wi̱i̱ kä kuɔth kärɔ kä tekɛ kɛ te ti muɔ̱ny muɔ̱ny ti te lo̱c ni nap ni wät. Jɛn ɔn cɛ cuɔ wa jɛn yɛn ji̱ cieŋ kärɔɔdun. Cikɛ cien ku. Yɛn do̱ra tuɔɔc, do̱ra tuɔɔc mi jɛn a luak kɔ. Kä kuëë na lɛ näk. Näk kɛn nɛy ti kɔn kɛn family Judas. Ti kɔak na kɛ yio̱w. Ɛ duŋ yio̱w ni näk na. Ci ruɔm gaat ni dhɔl wal ŋu. Kä mɛ te ciɛn jɔl kiɛ raar ŋu ca duee yio̱w. Ma mänikɛ, ma yio̱w duel Kuɔth. Ɛ mi dee wä näk gaat. Do you think ɣöö gat ciɛn jɔl ti jäl kɛ thil gat mi bi li̱w thi̱n wä ko̱r rum kä ŋa̱t? Kä Makɛr. Do you think jäl kä ruaadɛ? Ji̱n ram mi kut tɔ kɔɔ ŋa̱t. Tiɛ gua̱n cɛn mi la jäl kä ruaak, kä tiɛ gua̱n cɛn mi la ŋa̱l ɛ na̱kɛ. La kɔn na̱kɛ nɛy tin jäl kɔɔrɛ, ba wä jäk liet. Mäni ɛn ka̱ŋ makan, ciɛ ji̱n ka̱ŋ ɛ tämɛ. Bi ɛ ŋa̱t ɛ ŋa̱thdu, mi ŋa̱th kä ji̱. Kɛ cäŋ bi dhɔran ro̱l ga jiök dan. Ci dee niɛɛr raar. A wä ni ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw, kɛ mëë ci la̱t. Kɛ kuääru, bi täm bi kuäär bi luuth. Run ba ji̱ wä yuɔr piny ciɛ ŋɛt katdä kä. Bi lo̱c ni ji̱n pur bɛɛl, ni jɔkiɛ, mi wi̱i̱ te tɛɛkä. Ba yio̱w nyɔk go̱o̱r bä nɛy tëë ci nɛɛkiɛn cɛ cakɛ näk kɛ kui̱du. Rik rɛw. Ti ken calculate tɛm. Kä bi community du, bɛ cu te kä against you. Jɛn ca lar ɛ Uncle Pal ki kɛn Gaaguaŋ kɔ kɛn i̱ bia. Mi wä nɛy näk bia nɛy bɛ liŋ cia ran, cia kuäär ran näk. Ya. Bi dɔw dua kɛl, kɛ mi ciɛ jɛn bi luc jɔk. Ciɛ ta̱a̱ yɛ ci wä nɛn kä wa kä ŋa̱t. Uncle a lat ɛ ji̱, kɛn kɔn gat dhuaar. Thurou nan ciɛ leny thi̱n, ɛn gat Nyibol Tut To̱ Nyaŋ Joŋ, Gua̱a̱r Tut To̱ Nyaŋ Joŋ. Ŋäc yɛ kɛ ciɛ ŋa, ɛ duun yɛn Gaaguaŋ. Ci ciɛ mani kun thua̱a̱. Ciɛ kɛn te nya juɔk kɛn ni thi̱n. Tut To̱ Nyaŋ Joŋ. Kä ciɛ Joŋ. Ɛn ŋäc waŋ nyia̱ŋ ni ti kɔn. Ciɛ kɛn ji̱ gɔal Joŋ. Dee nhɔk ɣöö dee kɛ li̱w kɛ mi thäthar. Ɛ dhɔrun. Duŋ South Sudan dee yɛn wä kap dhɔrun. Kä mëë cia kanɛ commissioner kä ca yɛ kam governorship kä Upper Nile. Kä te yɛn kɛ kuäär finance ëëdan. Kä Gatluak Ruɔ̱t Koc Luɔc jɛ nɔ näŋ te kä ŋa̱t. Tëë kä tɛk ro̱l Gaa-jaak, cam ro̱l Gaa-jaak. Wuni kuäär Kiir ɛmɛ kiɛ baŋ Kiir ɛ ti yɛr yɛn kɛ. Kɛ ca kam yɛ ti. You have to think. Kɔn ko̱r mi wee wä rum dhɔrun run. Bɛl tin ca pith jɔk Kiir ɛn tɛm. Bika bakɛ cam kɛ macac. Mɛ ram mi kään pur ɛn tɛm bɛ rɔ ro̱ jiɛk cual. Kä bɛ rɔ ro̱ jiɛk dɛl. Kiɛ yaŋ. Bɛ wä tëk kɛ jɔkdun. War gɔaa ni lat kɛ thuɔk. The cost of war la jɛ kɔn calculate. Ku ɛ nɛy in kɔn ɛ wä ni kä nyɛ wec mi wä ko̱r wä wak kä Makär gua̱a̱ bɛ wä lɛl thin nɛy tɛ ba joc dɛ. Bi kɛn area kɛ liw bikɛ bi jäkɛ gua̱a̱ mi ciɛ ŋɔc kä guɔ̱ɔ̱rɛ kɛ nɛy di ciɛ joc. Bee area kɛ li̱w bä dak. Ba yaŋ jek, ba bɛl jek. Anything tin kualɛ guic ɛ gaat Gaaguaŋ ɛn tämɛ. Kɛ pay diɔk kɛ pay ŋuan ba kɛ kul cam. Bikɛ li tëk ɛ gaat i̱ ruel. Bi buɔ̱ny te kui̱ yɛ kui̱ mi guic yɛ. Ɛmɛ wä ben ŋa̱t kä bɛ rɔɔd wä jäk ni kä ka cal. Jɛn go̱o̱r yɛn ni. Ŋa̱t mɛn tɔ̱ɔ̱c ni jɛn, ja̱ŋ ɛn tɔ̱ɔ̱c ni jɛn kä Bol. Kä jɛ ni te kä nyɛ wum tɔɔn ca yɔt mac. Ɛlɛ kɛn wa laap ni kä kuɛrɛŋ wa duɔl wä duɔl. Ka ŋu yi na dɔ̱ɔ̱c ni gat. Ɛŋu bä na cip. Politik dee kɔn wä thi̱n ma hali. Politik ni ŋu wä kɔn thi̱n ma hali ma män. Politik mi ci ji̱n politician ci kɛ death and life. Jɛn gua̱a̱ ti thi̱n ti kam gua̱a̱ cɛ rɔɔdɛ lɛl thi̱n. But yɛn ɛ tɔ̱ wä ko̱r ŋu yɛn wä jɛ kɛ gat cua kɛ pɛl yɛn tëë cia pɛl ni kä mi la cual wä jɛ cual kä bur juɔk. Nɛy tëë kɔn wä duɔl kä Mandɛɛŋ mëë ci dhɔl kɛ lɔ baŋ cua kɛ nyuɔ̱th ni yɛ nyier puɔ̱t ma kui̱. Mëë cä yɛ jiök wuni politician ni kɔn ɛ ti kɔn ji̱ nyɛ wum mi kän yɛn gat ŋaŋ näk kän yɛn rɛl kɔk näk. Cien bi liɛŋ kä ci ciɛ maari bi liɛŋ kɔ bä ka nöŋ ɛ yio̱w ri näk na kä ruac kɛ ji̱dun. Ɛ jiök kɛ yɛ mɛ lat kɛ gat ɔ ɛ jiäkɛ. Nyuɔ̱n rɔ ran mi ciɛ nyier puɔ̱t ma kui̱. Naŋ ni rɔ. Cien duŋ commission ɛ ci bum bɛ kɔn näk tiɛ buar mi di̱i̱t loŋ. Tiɛ county mi la tekɛ two commission ɛ. Kä mɛ te kɔn kɛ luɔ̱ŋɔ. Kä mɛ te kɔn kɛ luɔ̱ŋɔ. Salam tɔ wurɛ ji̱n tur la guɛy ji̱n wen wurɛ. Ni ciöt i̱ cual i̱ rɛy ciöt jala wen ciöt buny ci dee ci ŋä dee thiec yɛn. Wä thiec ni kä Nathɛr who is Deng Gui Kek and who is the Nyewum? Mëë jiɛk ithin. Yɛn gaat päät tëë nööŋ yɛ ca yɛ däk kä Bintiu ruac yɛ ɣä. Get the fuck out here. So dee gɔaa ɣöö dee nhɔk ni mar kɔn banɛ kɔn refugees. Refugees te kɔn thi̱n kɛ 40 years. Let me say it, in 1983 mëë ci war ci break up. Ci kɔn wä ro̱o̱th buny. Kä ŋa̱ tiee dap kɛ 1983 ɛ bä tekɛ rundi kɛ tiee ca nyɔk ɛ dap. Go̱o̱k yio̱o̱ ciɛ nan bɛ duɔth ala black. Dee kɔn mi gɔaa lat ciɛ mëë ci lat ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ ci wec a diw ciɛ ca i̱ liŋ ci wä ni ro̱o̱ lɔɔkä wi̱i̱ luny jɔk ni kɛ ro̱o̱ lɔɔkä kɛ rial dɔlɔr. Dɔlɔr mɔ mɛ näk ina mɛ ci riɛm gan i̱ wuɔth pinyɔ. Bɛ ji̱ jäk bɛ ji̱ naŋ kä Jubɛ ba ji̱ wä ŋaap kɛ nhianku. Pɛl kɛ ni ji̱ kui̱c i̱ gɛr wec puɔc mar kɛ ji̱ cä ni nɛ family nan. Naŋ ni ji̱ nɔ mɛ bi ɛn a bä la ɣöö mɛn ku ba lɔ kam ni kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ mi ti thok thi̱n. Yɔk ti ɣöö bia lac bia guic. Ɛŋu bia kɔn leny nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn nɛy ti ɣöö bi na gɔ̱a̱r kä Eastern Jikäny tuɔɔk kä Nyewum tɔn. Kɔn tëë no̱o̱ŋ Jalap kɔn no̱o̱ŋ Liŋlithɔ. A kɔn no̱o̱ŋ Buɔ̱ny nhɔk. Connection kɛ Buɔ̱ny kɛ ɣöö kɔn rɛɛ ŋa̱c ni. Missionary mi tekɛ Eastern Jikäny kɔn tuɔɔk kä Nyewum tɔn. Special Northern jɛn ni bäkɛ thi̱n ma man piny ni nyɛr yali. Kä Liŋlithni tëë diaal tëë kɔn la ba wiak kä history. Ciɛ jɛ mi la lar kɛ ram mi nhiam mi bɛ lɛ la jɔak. Kɔn dee kɔn bɛ jɔak politik Jalap 100% ti kɔn. Mi la liŋ i̱ tëë dhol Nathɛr mi görkɛ i̱ tëë dhol Nathɛr mi a wan mi gör. Ciɛ mi liŋ ya ciöt mi jäk iŋa. Kä dhɔriɛn ɛ dhol ciɛ ŋa ciɛ mi liŋ. Use your mind. Mi ci te kɛɛl mi ca ji̱ dap kä Nathɛr ŋäcni ɣöö cɛ rɛɛ ram mi a dap kä Israel. Kä nhɔk kɛ ko̱r kä luaŋ kɛ ruac kä ŋa̱ckɛ mi ŋa̱ckɛ. Kä dhɔl ta̱rɛ wä ti guici te ciɛ mɛ te gat rɛ cual i̱ do̱raar. Di yɛ jek dhɔriɛn cäŋ ɛ dhi̱n ti thilɛ yɛ thi̱n. Kä tekɛ ni ɛn gua̱a̱k nan ni la ɣöö tekɛ ni ɛn tha̱a̱rɛ ak wan mɔ. Tha̱a̱rɛ ak ɛn gua̱a̱k nan kä wun thɔw. Why? Mi cɛ kuay a mi ci dee ŋa̱c kɛ politic. The same duɔl kun thiɛn. So ŋäc na background ni kiɛn. Cɛ ɛn wur ruacɛ dee yi jiök Dhɔrun jɛ nɛ mɛ nyuɔth dhɔrkiɛn ɣöö ŋa̱cɛ kɛ kä ŋa̱cɛ family nikiɛn ti lɛ gua̱nikiɛn ka lɛ. Kɛ ɣöö mi ci na wä kä start la background check ca kɛ jek kɛ ɣöö kɛ background killer. And both of them kɛ background killers. Ɛ jɛn ku kɛn lɛ go̱o̱r bikɛ gaat na thuk. Kɛ ji̱n wut mi thilɛ gat mi bi wä ko̱o̱r kä ji̱. Kä thilɛ gat mi ba näk kiɛ gaat na bi wiɛ ku ji̱ la wut di. Ma tɛn kɛl kɛ män kɛl. Ba ji̱ kɔn la women ku män gaat ɛni gaat wuni tëë ci duɔth kä ja̱ŋ ku kɛ lɛ ben nyɔk kɛ tim piny. Kä ji̱n go̱ri kuäär ji̱n bi na ruac kɛ buɔ̱m. Mɛ ya lo̱k in jak in cɛ na ruac kɛ buɔ̱m ɛn te mɛ thokdan cɛ nuɛn. Thilɛ mal. Cɛ kɛ nööŋ a mec kɛ rɛth nhiali cɛ kɛ nööŋ a piny ca jiö ka jiɛ ci na bi ruac. Go̱r ɣöö yɛn supporter ri tɔ̱. Dup jaŋni kɛ ja jiäk ti naŋ kɛ guiɛɛr jaŋni kɛ nyuɔr dup ni yɛn dhɔl diaal. Ala ɣöö Makɛr puɔ̱nydɛ a luny kä Makɛr yani kä ji̱ Makɛr a luny thi̱n. Mi kɛ kuɛn ni jɛ kɛ ko̱r kiɛ nyuuri kɛn ɛ woc yɛn i̱ gaat kɛn ɣɔk kä nyuɔthɛ kä mi lual bɛl ga guaŋ kɛ ca cam. Kɛ ca cam. Pi̱th kɛn ni kɛ gaatkiɛn ca pi̱th ni kɛ wec kɛɛliw. Ɛn tɛm ba daa plan bä. Kä do̱raari kɛ ɣöö bi ciɛ yɔl kɛ nɛy kɔ̱kiɛn bi ɣöö mi̱th kɛ bɛl ka ma bɛlkiɛn ŋɛn ciɛ yɔl ti la te kä nyin göökni wä ɛ wä nɛnɛ. Ɛ wä kä rɛl bäli ba kä cam. Cɛ lɛni jɛ ram kɛl ɛ tɛm. Kɛ ɣöö diɛ wec ci ŋuɛ̈tni cikɛ wä pieth kɛ bɛl ma. Ko cien la ka lɛt kä lɛ kä rɔɔdɛ roten kɛ ji̱. So yeah, okay. Ɛ kɛn ji̱ dhuaar kɛl ɔ bɛ dun ɛ guic ɛn kɔt ba wä cɛ dan. Cɛ dan te kɛ thi̱n. Niɛ wut la jäl kɛ mal kä kɛn ji̱ kɔt gaw ɛ ŋa̱t. DK ɛ jɛn ɛ mat SPLM kɛnɛ brigade kɛ 80 something. Mëë ca ko̱r yol kuɔt ca tɛth cuɛ jiɛn cuɛ na wä mat. Ɛn dhɔr mɔ mi dhɔr mɔ tɛth mal ɛŋu ku gat mɔ lani cɛn. Ɛ do̱ra mëë tɛr kɛ ko̱r lɔɔk mɔ ko̱r mɔc mɔc tëë bar puɔ̱nynɛ tëë la wëë ko̱r. Bä background ciɛn wä kan kɛ ta̱a̱ dhɔl ti ŋuan ti my colleague ti cakɛ gɔɔy kɛ ba ŋä la background kä ŋa̱c jɛ bä la nɛɛn yɛ guay däk kɛ duel kɔthin. Cɛ yio̱w community ɛ cam ko mi ci yio̱w cam mi ci yio̱w public ɛ cam. La ceri ci lär mi ci mi luɔm kɛ yio̱w cɛ lɛ la puɔ̱c ɛ nyɔk. Ko la cua moc ni ci da̱a̱ mi di̱i̱t kɛ kui̱c ŋuani. Jäk ni mi ci lat jäk mi diek. Bi wä gɔaa wurɛ gaat ciɛn a ri ti gaat guaŋ kiir ti a naŋ mun ti. Wurɛ bi kɔs yɛn biɛ pɛy biɛ pɛy. Ni ŋa guaŋ mi cɛ yɛ dhal ko dee yi jiö luɔy gɛdä. Luɔy gɛdä. Bia lat kɛ dup ti gööl. Mëë dan ci kɛn ku ŋic kɛn ji̱ Nathɛr ti mëë dan. Cua aŋkɔl wä jɛ dɔth ŋa̱t. Dɔ̱ köör yakä jɛ ca yiɛn. Yakä jɛ dak thap ca muɔ̱ny ni päth bä kɛl. Kɛn ka guaŋ ɣɔ̱diɛn näk kɛn yio̱w tho̱ŋ no̱ŋ dee thiec ji̱ Nathɛr wä jɛ mɛ wä aŋkɔl yakä jɛ. Wec gua̱a̱r dɔŋ cä bi tuɔɔk. Cɛ wä wurɛ kä ca bok dakan puath kɛ ni jɔɔt bok mi cuɔ̱ŋ kɛ jɛ election lo̱k jiäk. Bä yɛ rɔ many yɛn ka guaŋ cua raan yɛn bok. Kɛ päth bä kɛl kä ca bok dakan. Dee thual ŋa̱t dee koor kun thual. I was there. Mëë cua yɛn cua luny cuɛ ben cuɛ jiɔ bä niɛn ni ji̱ cieŋ. Na dee na humiliate dee na no̱ŋ kɛ riek kɛ tëë. Ko̱r ji̱ Kenya ji̱ na dhal ko̱r ciën ba ben däk dhɔrun ba wä kun ben naŋ. Ba män kun ben ja bik cian ba bɛl kɛn ni ji̱ kɛn kɛ pur. Ba kat ko̱r ɛn Makär wi̱c ma̱a̱ na na tëë ɣɔk diaal ciɛn tääm ti ya̱a̱ŋ la religion. Kä la bɛl yuat te wi̱i̱ kiɛɛr. So ɛn tɔ̱tɔ̱ ɛn tämɛ ba naŋ ni ɣɔk thok tuɔɔc ɛ nyɔk wa mi ci wal dak. Kɛ ram mi cia ja̱ŋ mëë ca bok mäni ɛn mi cual i̱ dollar kɛl kä cu na te thi̱n mi bok kɛ rɛɛth ŋa̱t. Rɛɛth muacni kä cuɛ survive. Na nyieny kɛ kɛn gaat te cual i̱ gaat kun thian. Gaat kun thuan. Ɛ däk ilɛ kɛn a däk wän thuɔ̱k kɛnɛ thorow. Da̱kni ɛŋa thilɛ background ɛ ro̱l Gaaguaŋ na. Mi ta̱a̱ thi̱n dee wä dhɔc ciɛ naarɛ mi ko̱r mi ci thuk duël kɔŋ ku puɔ̱n thi̱n dee wä. Kɛ liɛt gɔɔk kɛ naan ɛ jɛn la ka ciɛ na ya te thi̱n ɛ wä bi dhiet kɛ Makɛr. Ku yiëër mi ŋäc jiɛ liɛt gɔɔk puɔ̱ny ni ba̱ny.